Jotono no lam sogo ani channel lo kai tamung norok ani channel lo subscribe khlaiya kong kai subscribe khlai ready ang katal job advertisement ta online information related videos ano ga phaidi tini kaisa katal notification ai nai omo rijaka Directorate of Employment Service and Manpower Planning Government of Tripura ni bkhak tei ga phaidi notification ai lai ne omo khai notification about Government of Tripura Employment Service and Manpower Planning official address rijak tongo abo tai oro recruitment drive ngai omo hongkang kai National Career Service ni bkhak tei o jagao job fair ngai obo hongkang kai 16 tarik December 17 tarik tai 19 tarik December tai kaisa tongo 20 tarik December 2022 obo interview ngai address rijaka Ishram Bhavan Office Land Agartala abo chengnai 11 ni simi 5 sarik ni 5 jora abo khlaijaknai recruitment drive hingkangkai o jagao kwbangma post tongo norok kaham kai saimana ni bagui video no paithak jora tei naitongdi 16 tarik je 16 tarik December ni hingkai to abo to lai thangka abo 16 tarik abo norok naina nanglak hingkai tei kaisa tongo abo hingkangkai 17 tarik December 2022 abo Saturday klaio o jagao rijak tongo naidi 4ta employee je interview nanai borok 4ta jaga ni tongo o jagao 17 tarik wngnai abo field executive o jagao 20 ta vacancy tongo hingkangkai obo place of posting kai ta agartala Tripura o nongnai o jagao parmanto bwswkai rwjaknai tongo qualification kai toro class 12 pass tai kwbang phano hingkai apply khlai mano oro je salarok simi apply khlai manai sajak age limit hingkangkai oro 21 ni simi 28 ni bisingo tongui tongnai apply khlai manai abo 17 tarik o wngnai haike no 19 tarik ni bagui hingkangkai o jagao kwbangma post no tongo o jagao housekeeping security guard tongo driver data entry operator receptionist tongo tei office assistant haike total post o jagao 67 tongo hingkangkai 67 oro post wise salary bwswkai rwjaknai oro rijak tongo tei place of posting obo agartala o wngnai tei qualification bo oro rijak tongo oro kaisa naidi security guard ni hingkangkai oro minimum class 8 pass salarok simi tei housekeeping ni hingkangkai minimum class 5 pass wngkha hingkai apply khlai manai hingkai kwbangma post ni no o jagao kwbangma qualification rijak tongo tei age limit bo rijak tongo tei o interview wngnai obo hingkangkai 19 tarik o wngnai abo hingkangkai norok tomung no norok rina muchungkhai to norok interview rwi mano omo je mannai rok place of posting hingkha agartala o no rijaknai sajak o jaga tei kaisa number 4 o tongo amokkhai office assistant oro kaini post tongo abo bo agartala o nongnai 6000 ni simi 8000 rijaknai per month o abo minimum hingkangkai class 12 pass tei good computer knowledge tongna nangnai obo hingkangkai 20 tarik December 2022 o interview najaknai salary bo nainai di norok hingkai bo post o norok apply khlaima norok ni qualification milikhai tei o jagao point rwjakha o jagao norok application fee to rwna nanglak haifano kaisa shortlisted norok form manai abo fill up khlaiui interview ni swkangma rwnai hingkai norok interview thangna swkang norok ni joto original documents PRTC tei National Career Service card nangnai employment card tongkhangkai norok employment card ma tlangnai oro employment card nangnai hingkangkai photo nangnai oro kainai photo color hingkangkai tei je nangkukmani documents norok tlangui norok interview o thangdi tei tebo kahamkai saimanani bagui norok o jagao rijak tongo National Career Service je Agartala ni o jagao borok kwrwngma no norok
tomung no norok apply khlaina musung khe interview rwna musrom office land agartala o ongnai hingka hingke o pdf no norok description no ang link ri rwano norok download khlai kaham ke nai di norok bo post o apply khlaiman hingka hingke norok ani channel no subscribe khlai ako hingke subscribe khlai ready hingka hingke tini ni bagui amsung nung situng jotono no hambai.